abamahan surang jatuh badarai ayamato dan tunggu pada hari rantau di ay kabananin daku nyatibo saban nahar odan mahan nantikan apu kini kan dua lalu saban nahar odan nantikan apu kan kini lalu jika jadikan dua kapakan bawakan jua sila doden jika jadi adik badaan bawakan jua ujung namodan jika jadi akan dua badaan bawa jua wainah mukaku walau adik dirah bau tio dan acok aku tamahan acok aku tamahan surah jatuh badarai ondeh kandang elo elo tiba di rantau karena laju di Tanjung Bali dan nantikan antara Marapiyo Singgah di Tanjung Bali kaku nantikan antara Marapiyo Singgah walau adik dirantau orang usah lupa diri kaku acok kita di abamain surang jatuh badarai ayamato kaku acok kaku kata mahan surang elo elo oi ahadi apai jielai oi pasang kaku elo elo dirantau jangan lupa jorahina dia karya kami nanti jangan lupa jorahina dia karya kami oi desa luang atau lohang sampai pulangkan dua ke badan den nyampang adirahan orang karena kami dirana minum jika adik karahan orang di oi karena kaku dirahan pasasi pandedala tak di tangan lalai dia bidan lalai dia bidan cie pasar tenek kakak surat tenang usah apa ibalah lalai usah pahit balang indah ada nasun deh oi kababidu lalai bidua ili kuantan lalai babidu ili kuantan kola jauh hati antara so gampang lalai koda ko gitu lalai kola dako mangko cobi jiko jalan dedi Allah basimpang lala indah mungkin sairing dema indah mungkin sairing
biyakinin dedik no hidup surang lalai pado badu makan hati dele pado badu makan hati. Oi tadangan de bunyi kapata bang nenek hingga marau di pasar demak hingga marau di pasar Solo tadangan doang demak kajo urang lalai hilang sumang denai den hilang sumang ibadah den namu habanan de denai kubalom de maiti adikana lahalai iti adidahalang kandaku namu habanan de ma denai mambau lalai kaduang dida dan situ juga bantanyo dalam rasakan bui pinang mudonya mangkorusu amaki matalam denai dibuai mului maninyo denai tabuai mului maninyo dan kopai lagi babali dan denai sadang pagun tujuh alurah sambilan bu lenggang diakan doa tata pak aju lenggang diakan doa tata pak aju babi sapi sahamelah kita samoto cari untung kita Allah dan cuborintang karena digo parangai kandung batang baju parangai kandung batang baju Anam tabu dan tahan nama kaku limo bilangan jari kocowiko oi pasakitan yo aye mato santi yo hari ita atalo de badan den iyo buru rancuang nyotala sudah barancuang bahan bakar iyo buru untuangnya alang sudah basembakan duang campakan sudah basembakan duang campakan nana balai tagona gona pelang talang di muarong di mano hati kana musanang janji jo kandung kita balangku janji jo kandung kita balangku
mandendang akan biarlah kami mandendangkan desa lama andeh maoi kasih haba ulang kironyo samun deh kaku ojo kapatang kironyo samu ojo kapatang haro deh hati deh kaku weka mama agai apu kadayo bangan des tangan tak sampai apu kadayo tangan tak sampai di maloban seendeh bangoy oi kapagunong sadang nan kayo deh bangoy oi kaganti inyo sadang nan kayo kaganti Allah den jubon deh kaku basabah hati paan basabah hati manganan guru deh kaku oi kabale manganan guru agabale oi nande ulah deh kaku maulang cinta oi adi akaku deh kaku oi macam iku makonya denai macam iku oi nande kaku Allah baganti ando kadenai deh kaku kok macam iku mangakadenai macam iku katuan nang bahande paoi denai mamin carikan juon deh kaku oi kaganti inyo carikan juo kaganti ke sungai puan Pak Anies minta biarlah kami mandendang akan biarlah kami mandendangkan nyapang pacaran sekali iko indah batu kapaanis wejonan lain indah batu kajonan lain sadang kipatu la indah lake apolai kape samanta aroh apo kape samanta kasih sayang dicari dape kata hati jarang basuh kata hati jarang basuh oh ya parang jolin parang joana asira jotu ay ube laki eneh kaku patang talang
kepada sanak kami kesadonyo kok kurang tersapu, kok lagunya ndak tanikan, ado nama muli, ado ndak dapat di sana. Mudah-mudahan di lain waktu sadok kandak di sana dapat nak nyota nyanyikan kesadonyo. Hari kepada sanak kami kesadonyo nan Allah berdonasi, terima kasih banyak-banyak. Dan Allah mengirim donasi kepada Pak Anis sebanyak 50 Pak Freddy 100 Mak Itam 50 mudah-mudahan menjadi menjadi amal ibadah hendaknya, amin amin ya rabbal alamin. Bu Mis batanyo dari Jambara ke sampai Jambara malin Allah kabatutik lai nyang kaman tujete. Jadi kepada sanak kami sadonyo nalai berasaki jo bantujulah kami tu berdonasi tentunya kalau nomor BRI 55 sampai 201 022777 atas nama Joni Triwana Sofia Putra, info nomor 082 8685 13 tentu sana. Kepada sanak kami kesadonyo bari lalila kita dengan elok ibarat orang baju Bali di sana. Ditutik lagu jona rancak-rancak tadi. Oi